Mersi pou zot, zot vinn la, zot pe swiv laktialite. Ou kone, kan bann la ti aret mwa, mo ti enn de bann pro MSM, swadizan, ki finn arete apre lezeleksion zeneral. Parski se enn kes ki ti date kanmem depi 2017, e zame pa ti ariv nanye, zame mo ti under warning. Enn kou toutakou, 7 er dimatin, enn lapolis telefonn mwa mo lakaz, enn inspekter, dir mwa, "Misie Mathoera, ou bizin vinn FCC." Mo dir li, "Pou kel afer?" Li dir mwa, "Be, nou pe aret ou." Mo dir li, "Be, kouma kapav aret mwa?" Li dir mwa, "Get sa, nou gagn lord depi lao, be ou bizin vini, sinon mo vinn sers ou." "Ah bon, se koumsa?" Mo dir, "Be, ou kone, mo bizin vwayaze, parski mo enn om dafer, mo ena bann zafer fini previ." Li dir mwa, "Get sa, si ou pa pou vini, nou pou aret ou laeropor." Mo dir, "Met enn kouto anba mo lagorz." Mo pena problem, mo madam toultan li supportive, mo madam, nou vini. E mo bizin dir ladan, bann kamarad avoka, kouma Kumaren, Met Kumaren, Met Tisha Varaden, Met Selva Merde, zot pa les mwa tonbe. E sa bann dimoun la, zordi, biensir, mo retourn zot lasanser, se akoz zot, biensir, zot fer zot travay bien. E mwa, toultan, mo ti klam mo linosans, parski mo pa sa kalite dimoun la. E ou kone, mwa enn dimoun ki batir mo repitasion from scratch, e vini, zet enn tas labou koumsa, koumanse, vwala, pou aret mwa, ferm mwa, pou isi. Me mo les zot fer zot show, zot ti bizin fer zot show apre lezeleksion. Me apre, mo'nn reazir, mo'nn gard mo silans, e zordi, mo dir, mo tir sapo ek lakour, lakour indepandan, e vreman, lamazistra tir sapo, san okenn bizbiz, vreman, zordi, in so ruling, my case has been struck out, there's no case against you, and the case has been struck out. E donk, bien kontan, soulaze, mo madam ti avek mwa toultan, dan tou mo bann zafer, mo madam akonpagn mwa, e mo remersie li ankor, e parski li kone ki kalite dimoun mo ete. Ou kone, dan sa zafer la, zot inn sey gat repitasion mwa, mo lafami, mo biznes. Mo'nn pran sal kou. Mo pe dir ou, depi zanvie 2023, mo'nn perdi boukou biznes, mo'nn perdi boukou klian, mo'nn perdi boukou staff. E ou kone, nou, dan tou sa bann zafer la, nou ed bann zelev, bann zelev inn gradie, e sa bann zelev la osi, mo avoy enn ti mesaz, zot vreman malonet, parski si vreman zot inn fer bann foste, zot resezi zot, parski BSP School kanmem inn fer zot vinn kontab, e nou, nou pa'nn fer okenn magouy, nou la, e nou zafer bien, zordi lakour donn nou rezon, donn mwa rezon sirtou. E la, tou mo bann detrakter politik, mo bann detrakter personel, mo bann well wishers, mo dir zot resezi zot, avan zot ekrir ninport kwa lor Facebook, parski pou ena reperkision. Parski mwa osi, mo konn mo drwa sivil, e mo pa pou kit sa bann dimoun la, mwa. E sirtou ena boukou bann lapres. E mwa, mo remersie ou, Tariq, e sa misie la, ou enn lapres vreman indepandan, kouma tann sa, vini. Dir, "Misie Mathoera, kan ou ti arete, mo ti record, kan ou pe release osi, mo pou record." E mo bien apresie ou, e boukou bann zournalis bizin swiv ou pa. La, mo espere bann kouma Radio Plus, L'Express, tou sa bann inn ekrir kont mwa. Kouma dir, ti pe, enn zournalis dan so lagazinn la, kouma apel sa? Radio Plus la, la. Le Défi. Ena enn zournalis ti foto, kouma li apel? Admini? Non, nou pa sit, nou pa sit. Ale, enn zournalis, li inn ekrir boukou bann zafer, mo'nn gard tou so bann cutting, tou bann ti detay, li inn ekrir, lot inn ekrir, kan mo ti vinn lakour, ti anpes mwa ekout kes Onorab Pravind Jugnauth, li ti ekrir, ti met poste, sanse mo pe gagn pouse lapolis, tousala fos. E zordi, zot ti refer mwa pas viktim, kouma dir, Misie Mathoera, enn dimoun or lalwa, et cetera, et cetera. Me mwa, ou kone, mo serin, mo self-made man, mo'nn fer tou par mwa, mo'nn arive, mo madam la kote mwa, mo bann zanfan kot mwa, mo lantouraz kot mwa, e zordi, mo dir viktwar Bondie, ena enn Bondie lao, e mwa, mo fer lapriyer selman soley toulematin, mwa, e gramatin, mo fer mo lapriyer, e soley inn eklat tou sa bann foste la. E ou enn partizan de soley? E, anfin, mo enn partizan de soley, anfin, mo pa dan MSM. Me biensir, mwa, biensir, kouma mo gagn mo lokazion, mo pou join MSM, me mo pa dan MSM, me mo ena enn bon relasion avek lex-Premie Minis, Onorab Pravind Jugnauth, ki enn bon kamarad. Ou pa enn manm du MSM? Mo pa enn manm du MSM, li bon, mo fer resortir. Me selman mo enn fan de Pravind Jugnauth depi ler. E mwa, mo pou ed li toultan. E dayer, dan eleksion nimero 8, mo ti al donn li koudme, mo pa kasiet pou dir. E dayer, le pri ki mo'nn peye, kan mo ti deryer li dan nimero 8, pandan lakanpagn, tousala, donk zot inn trap mwa, zot inn rod mwa, aret mwa. E se enn pri ki mo'nn peye, tre ser, me selman Bondie inn fer so zizman zordi. Enn ti kestion an partikilie, li pa form parti dan ou case. Wi. Dan Moustass Leaks, nou tann pe dir, lex-Premie Minis pe koz pou BSP, ena bann kont CEB, tousala. Wi, ekoute, kouma mo pe redir ou, li bon ou pe dir mwa sa koze la. Ou kone le montan ki BSP School ti dwa le CEB, sete 1.2 milion roupi. Se pa bann dimoun ti pa pe pey bill 50 roupi, 100 roupi, 50 000 roupi sa. Parski ti ena Covid, nou ena lekol, pandan enn an, tou bann dimoun ki dan lekol ki ti dan Covid ti pas mizer, e nou osi pandan enn an, nou pa ti pey nou bill, CEB ti done sa lespas la. Ti done sa, e pa ti koupe. Me selman lerla, enn kout, ti met enn presion lor mwa ki mo ti bizin pey sa montan la, e mwa, mo fasilite banker ti pe aprouve. Donk, letan, biensir, mo pa al get le Premie Minis, mwa. Le Premie Minis, li, si li, bann operater ekonomik, li bizin ede. Mwa, mo enn lekol, mo ti ena 400, 500 zelev, si koup kouran, ki pou fer? Le Premie Minis, lor sa baz la, li azir. Li dir, get sa enn lekol sa, be, donn li so sans, li pe pran so loan, li pou peye. Selman enn ti dimoun ki kouran, pa pey kouran 1000 roupi, madam, li koupe. Non, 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 non. Le ti dimoun la, si li pa pe peye, kapav li ena so tor, parski li gagn so kas, kifer li pa pey so kouran, parski li bizin get so bidze. Nou, nou enn lekol, nou ena Covid, e Covid, tou konpagni ti gagn servis, lotel ti gagn boukou, bann gran lotel, lekol pa ti gagn nanye. Dayer, nou, nou ti ena boukou zelev etranze, zelev lokal, e ti ena enn lardwaz de 1.2 milion, e mo pe dir ou, kouma mo loan inn aprouve, nou peye. E pa selman sa, nou gagn nou loan, nou pa enn bwat vid, nou. BSP, li bon kone, li ena enn batiman wit etaz ki vo preske 200 milion dan Port Louis. E nou donn sa garanti, nou pran loan. Nou pa'nn gagn loan MIC 55 milion, kouma dir, pe partaz gato. Mo ti a kontan fer research lor sa osi. Misie Mathura pa enn bwat vid, li. Mo ena plizier asset, e mo ena... Antan ki enn dimoun ki enn fans de lex-Premie Minis, e antan ki enn dimoun ki pe anvi al zwenn le Parti Soleil apre ladefet, apre tou sa bann kastrol ki MSM finn fer, bann problem la, eski la si ou pe trouve ki MSM enn bon swa? Ekoute, mo pe redir ou, si ou konn Onorab Pravind Jugnauth, se enn dimoun extraordiner. Mwa, mo pe dir ou, mwa, mo'nn kotwaye touletrwa, mwa. Mo'nn kotway Bérenger, mo'nn kotway Ramgoolam, mo'nn kotway Pravind Jugnauth. Si ou dir mwa, fer enn swa ant sa trwa la, mo dir ou later lesiel. Pravind, li enn imin avan tou. Zordi, bann kes ki pe mete kont li, anfin, mo pa koz lor la, ena so lakour, li osi, li pou triyonfe kouma mwa, mo garanti ou. E mo pe redir ou, mwa, mo touzour pou siport li, mwa. Parski kifer mo pe dir ou, parski dan bann moman difisil, li siport bann dimoun ki bizin. E mwa, mo pa enn vander, mwa. Malgre ki ou dir mwa kastrol, pa kastrol, mwa, mo pou touzour pro Pravind Kumar Jugnauth. E si zot demann lasans rant dan le MSM, mo pou aksepte, mwa. Me selman, mo pa enn manb di MSM, me selman, mo siport le MSM, e mo pe redir ou, mo donn pri, mo donn fam pey sa pri la, me selman, zordi Bondie pli gran lao, e mo dir ou, tou le gramatin, mo priy soley, mwa. Apar sa, mo pa priy nanye. La, sa bann, ou kone, ena bann dimoun dan lepase, si zame, si ti bizin gagn problem, zot pa gagn problem, me rod bann dimoun kouma mwa, mo pli prop ki Mister Prop. Parski mwa, mo enn law-abiding citizen, mo pa'nn kokin personn zame. Mo lame prop, mo'nn arive par mwa, mo fer biznes, mo enn self-made man. E dayer, enn lepok, ti pe dir, Sham Mathura, successful entrepreneur, mo'nn fer mo semin. Mo lekol ti ena plis ki 5000, 6000 zelev, e ena dimoun pe anvi kraz tou sa la, e pa fer nanye. Mwa, mo leve gramatin, mo madam, toulezour, nou rant travay gramatin, 7 er gramatin, nou fini 8 er aswar, nou travay pou noumem. E zordi zour, mo kapav dir ou, ki mo ena mo sipor, seki pli inportan, mo ena sipor mo madam, mo zanfan, mo lafami, mo lantouraz. E mo pe redir ou, mwa, mo enn law-abiding citizen, mo ti enn ex-polisie, ou kone. Dayer, ou kone, mo enn exper kontab, mo ena plizier sapo, mo osi mo mete, mo enn politisien. Mo fer politik pandan 25 an. Zame enn dimoun kapav dir mwa dan nenport ki sirkonstans mo travay, sipa mo dwa dimoun, mo isi, mo laba. Mo latet konn pou ale, dimoun konn mwa. Zame mo rant dan parlman, me selman dimoun rekonet mwa kouma enn politisien. Petet prosin kandida? Mo pa kapav dir ou, sa la dan lame Bondie. Si Bondie, de 25 an, mo pankor gagn mo sans, mo espere enn zour mo pou gagn mo sans. E zour mo gagn mo sans, ou pou trouve ki kalite politisien mo pou ete. Mersi. Me selman mo remersie zot, zot inn vini, pou zot tann sa. E zordi, laviktwar, e mo dir ou fransman, sa viktwar la, mo dedie sa avek Bondie, e mo salie mo madam ki siport mwa toultan. Mersi. Wi, wi. Mersi. Voilà.